أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Gaa, n na siisa la platform to, n be ali bee kontoŋ na, moo wo moo be jaŋ aniŋ n na diyaamu kaŋ ka futa dinkiraalu mennu bee to. A baraka baake, m baadiŋ, ite meŋ ye DJ Sala. A baraka baake. M be i tentu la, m be i jayi la. Video meŋ i ye a post, m be diyaamu la a la. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Hadamadiŋ, hadamadiŋ ye a loŋ ko misilimoo le mu, i ka salli, i ka suŋ, i ɲanta haasidiyaa niŋ baatariyaa bondi la i sondomoo to le. Ntelu mu dindiŋolu le ti. We can say much about Sir Dawda Jawara. N te kuma jamaa fo noo la Jawara la karoo la. Bari n ka meŋ moyi history to, alifaalu ka meŋ fo, Jawara ye a kata baaje Gambia ye. A ye i tankandi konkoo la. A ye i tankandi mindoo la. A ye i tankandi haasidiyaa niŋ konnanteyaa la. A ye i tankandi siifataŋ-fansoo la. A ye i tankandi silaŋo la i la bankoo kaŋ. Tumandoo n jiki la ko Mansa Tallaa be a joo la a la arijanoo kono, insha Allahu bi idhnillah. Alamaa ali ye n falaamu. Sir Dawda Jawara, a be bankoo kaŋ waatoo miŋ na, kuu kendoo niŋ a keta, i ka meŋ fo, i ka a fo le Jawara le mu. Kuu jawoo niŋ a keta waatoo doolu, hani a maŋ sii, i ka a fo Jawara le be mansayaa la. Ate le mu mansayaa la. Fo i si a fo Jawara le mu. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعية. Kantarilaa wo kantarilaa, Ala be i ɲininkaa la i la kantari feŋo la le. Jawara bota jee, Yaya Jammeh naata. Niŋ a keta i ko Gambia diŋolu ye i manta, i faata, daa buka haaɲaa fo la. Mansakundaa buloo be moo meŋ bee la faa koto, i ye i bee faa, daa buka haaɲaa fo la. Mennu ye a fo, i ko i be masiiboo laa la wolu kaŋ, meŋ be ko Bakau Sofana, Imam Babali, aniŋ moo koteŋolu. Yaya Jammeh be Gambia diŋolu tankandi silaŋo la, Gambia moo jawoolu la karoo la, mennu ye a loŋ ko i maŋ ke mansakundaa dookuulaalu ti. Bari Yaya Jammeh faŋo niŋ a la moolu ka Gambia diŋolu muta ka i faa. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Niŋ a keta a kendoo, i ko Yaya Jammeh, niŋ a keta a jawumaa, i ko Yaya Jammeh. Baataroolu naata, kaafiroolu naata, Ala jawoolu naata, kiilaa jawoolu naata, jeene balundulaalu naata, mennu ye a loŋ ko i ka laa Alkuraanoo la faniyaa kaŋ, i la jahannamoo be laariŋ, meŋ be ko Adama Barrow niŋ Alieu Mamadi Njie, Hassan B. Jallow, aniŋ Gambia paaraalu, aniŋ Gambia ministarolu, i bee kara kiliŋo bi taa jahannama le. Bayiri Alkuraanoo ye kaluwo le, ko i be loo la bankoo le, i maŋ soŋ loo la bankoo, i maŋ soŋ tooɲaa faasaa la, i be faa la, i bi taa jahannama. Ite meŋ ka a lamoyi, ite la alifaalu maŋ a fo, nte meŋ ka a fo, n na alifaalu maŋ a fo, so it's nonetheless. Nonetheless. Fat Jeng, maa Fat Jeng ne, fo Fat Jeng ne baŋ, I don't know. NPP, a ka wolu le support, jooni, jeene kafoo moolu. Bari moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a ye a faŋ kalaŋo loŋ baake, anduŋ a ye a la haajoo fanaŋ loŋ. She know herself very well. A ye a faŋ loŋ. At the same time, kotenke a lafita tooɲaa la. Sister diŋo ɲiŋ, nte buka moo nakari de. Moo wo moo niŋ m be tooɲaa faasaa kaŋ, niŋ tooɲaa la, n ka tu n ka i la tooɲaa dii i la, niŋ i la kumakaŋo moyi. Waati wo waati a ka finti le ka a yitandi moolu la ko Gambiyanolu ye disappointment o meŋ soto Barrow la mansakundaa, hani a tara a be Barrow faasaa kaŋ. Ɲiŋ ne mu banku diyaa ti, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, ɲiŋ ne mu misilimeyaa ti. If we really love each other. Bari haa nte ka kaari le faasaa, hani a be faniyaa kaŋ, I don't care. M be a faasaa la a la faniyaa foo kaŋ. That's not correct. A be meŋ fo kaŋ Gambia dindiŋolu ye, wo le mu tooɲaa ti. Ko i ka naa ɲiŋ député fonkoo meŋ Barrow bi taa jee, I don't know fo Thursday le mu baŋ, m maŋ a loŋ fo when ne mu. I bi taa faniyaa bee fo la, i be kodoo meŋ bee dubul dabal la jee. I be bankoo naafuloo sika la, i be a bee baatara tiɲaa la jee. Wo te a tinna Gambia diŋolu ye lafi i la. Bari i be na bankoo muta la, i be a naafuloo tiɲaa la baataroo kaŋ. I be dinkuriyaa siifaa bee ke la jee. Wo Gambia dindiŋolu mennu ye a loŋ i ka naa ali kafu ɲoo ma, i ko ka alitelu le samba wo dulaa to bii. Wo kodoo alitelu te taransoo je la jee, anduŋ ali bee la kodoo le mu wo ti. Alitelu le mu naa halaki la, ali be kasaara la. Wo le ye a tinna Fatou Jagne ko ali ye ko Gambia diŋolu moo kana siŋo loo jee, sako ntelu dindiŋolu. N be Fatou Jagne tentu la baake, n be a jayi la de. Fatou Jagne, n be a tentu la baake, n be a jayi la. Bai Sankare, n be a tentu la baake, n be a jayi la. Hani niŋ a tara nuŋ ko i be NPP partiyo le to. Nte, I don't give a damn. Nte maŋ tara political party to. Partiyo meŋ diyaata nte ye, n ka n na kartoo dii wo la niŋ i be looriŋ tooɲaa kaŋ, but I'm not a politician. So, Bai Sankare be meŋ bee fo kaŋ, a be tooɲaa le fo kaŋ NPP la karoo la. Fatou Jagne be meŋ fo kaŋ, a be tooɲaa le fo kaŋ. Likewise, fo n domoo, something, Alhaji Kijera le m baa. Niŋ ntelu bee sonta ɲiŋ na ko ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Ŋa moo je, ŋa i sindi, i maŋ tara a ke kuu kaŋ, n ka i faasaa, m buka i faasaa, ŋa i bondi jee, ŋa doo naati naŋ jee. Niŋ wo fanaŋ maŋ a ke kuu, ŋa a bondi jee. Bari haasidoolu niŋ jaahiloolu niŋ wo moo dankaroo diŋolu mennu be ko APRC la wo jeenelaalu mennu bota laariŋ Yaya Jammeh jamfa, i taata laa kaafiri mansakundaa kaŋ. I bee moo halakiriŋ, moo ɲewundiŋolu. Ala be i halaki la duniyaa, Ala be ali halaki la yawmal kiyaama. A te baayi la, n ko ɲiŋ duniyaa banta le. Ali ŋa taa. Ali maa, ali ye m mantaa bee. I ko Gambia, bankoo meŋ be ko Gambia, Ala la neemoo siifaa bee be jee. Alifaa foloo le duwaa bee je Gambia ye. Hani bii alifaa koteŋolu be duwaa la Gambia ye. Ala la neemoo siifaa bee be Gambia. Wo bankoo miŋ ye a loŋ ko Guinée Bissau, Sénégal, duniyaa banku koteŋolu, Mali, bee ka naa mbakaasi marchandisoo ɲiniŋ Gambia le, Mauritania, pour ka a samba i la bankoolu kaŋ. Bii Gambia ye konko miŋ doota, jiyo maŋ soto, konkoo maŋ, domoroo maŋ soto, jiyo maŋ soto. Feŋo maŋ soto noo, Gambiyanoo be silandiŋ bankoo kaŋ. Feŋ teŋ fo Barrow ɲolu ka i kali Alkuraanoo la wuliyaa kaŋ, ka banku diŋolu la kaŋo taa i buloo kono. A la sookoo niŋ dinkuriyaa, minister bee juukee saŋo nataalu i be kii la wandi musoolu ye. I la bankoo la naafuloo muta la, i be a tiɲaa la baatariyaa niŋ konnanteyaa. A la sookoo kaŋ. Muŋ na Ala te kaŋ faa la? This is terrible. This is too much. I loota jaŋ ne ye kayitoo sign, i ko biriŋ 2019, itelu niŋ tubaaboolu ye kayitoo sign. Biriŋ itelu keɲeeriŋ bandiŋo, biriŋ itelu ye kartoo suuɲaa, this 2022, wo koolaa le itelu naata wo koyindi moolu ma, tooɲaa lemu ko itelu le niŋ tubaaboolu ye a sign 2019. I ye kali jee, wuliyaa siifaa bee fo moolu ye ko itelu niŋ tubaaboolu maŋ kayitoo sign. Doolu be kayitoolu fintindi la. Ousainou Darboe le ye a sign, Mai Ahmad Fatty le ye a sign, i be wuliyaa siifaa bee fo la tuu. Wo le ye a tinna n ko i ko Ousainou Darboe la kuwo be moo jamaa baa le dundi la jahannama Gambia. I maŋ a je hani bii baatara maalu be siiriŋ bankoo kaŋ. Niŋ i diyaamuta i ka a fo i ko haa, Barrow maŋ kayitoo ɲiŋ sign, Ousainou Darboe le ye a sign. Barrow niŋ a la minister faŋolu bota diyaamu kaŋ this 2022. I ko 2019 itelu le ye kayitoo ɲiŋ sign. Fo 2019 Ousainou Darboe tara mansakundaa kono le baŋ? Bari a be wo le ɲaama, moo meŋ baa wuluuɲaa fisiyaata i baa wuluuɲaa ti, a faa wuluuɲaa fisiyaata i faa wuluuɲaa ti, a faŋo wuluuɲaa fisiyaata i la wuluuɲaa ti, a diŋ kendeyaata i la sulu 70 bee ti. Fo i si a jawuyaa. Wo le ye a tinna Rasuulu jawoo siyaata. Bari moo maŋ kuu noo a ma de. I ye i kali Alkuraanoo la jaŋ ne faniyaa le kaŋ jee, Barrow muta ye a sindi siiraŋ kaŋ, baatariyaa niŋ faniyaa kaŋ. Bari wo maŋ a tinna bii Ousainou Darboe la darajoo meŋ be a bulu, a maŋ tara a bulu. Moo buka moo forcer noo ka a fo i be a forcer too la findi la i la de. Wo te ke noo la. Wo te ke noo la de. Niŋ kuwo meŋ keta Yaya Jammeh jamaanoo la, ali ko Yaya Jammeh lemu, Jawara jamaanoo, ali ko Jawara lemu. Muŋ ne ye a tinna bii dinkuriyaa meŋ ye a loŋ ko a be ke kaŋ Barrow jamaanoo, niŋ moolu ye a fo, ali ka a fo ko, haa, Barrow nteŋ, kaari ɲolu, kaari ɲolu lemu, kaari lemu. Woto Barrow, ali te ka Barrow la baatariyaa niŋ a la dinkuriyaa le lankelemandi Gambia diŋolu ye. Kaatu ite te tara nte la mansakundaa kono, ite ye tiɲaaroo ke wo to. Nte maŋ findi ka a fo moolu ye ko ite le ye tiɲaaroo ke n na mansakundaa kono. Fo moo baataroo niŋ moo dankaroo kenseŋo mennu ka tara diyaamu la, n dankaroo, m be itelu faasaa kaŋ pour i ye fayida duŋ, i ye duŋ jahannama ite la kuwo la. I be wuliyaa fo la, ite faŋo na muŋ ne daa yele ka loo ka a fo moolu ye ko kaari le ye a sign. Fo 2019 up to 2022, ali faŋolu loota ali ko tooɲaa tooɲaa, alitelu le ye kayitoo sign, ali niŋ tubaaboolu. Saayiŋ fo wo moo kulubaloolu niŋ wo moo daaji kontaŋo, jumaa le be i lamoyi la wolu la diyaamoo la, ka a fo moolu ye ko haa, Ousainou Darboe le ye kayitoo sign? Wo moolu mennu ka wo fo, niŋ i ye a fo ali ye, ali i ɲininkaa n ko, jumaa le mu ite baa ti walla jumaa le mu ite faa ti? Ŋa Ousainou baa loŋ ne, ŋa a faa loŋ. Jumaa le mu ite mama faŋo ti Gambia? Bari Hussein mu Gambia diŋo le ti. Duniyaa bee Hussein loŋ, i ye a baa loŋ, i ye a faa loŋ. Ite baa mu jumaa le ti, i faa mu jumaa le ti? Niŋ i baa maŋ futuu i faa ye, a fo i baa ye taa futuu i faa ye. Puru a si diŋ wuluu, duniyaa bee be meŋ loŋ na ko i ye Hussein Dabo loŋ ɲaameŋ. Hussein baa futuuta le. Wo le ye a tinna hani bii diŋ kuŋolu be a nooma, i ko i ka a hasidiyaa. I te kuu noo la a ma, bayiri Ala ye a ke meŋ ti, a keta wo to le. La shakka fihi. Gambia, ali ŋa bankoo je, ko ntelu le denta bankoo la, ntelu le taa mu Gambia ti. A balafaa warata. Wallahi, i ka kali, i ka danka ko, i ka a miira ko Gambia faŋo. Moo doolu fee, mennu ka i faŋ kumandi misilimeyaa faŋo la, misilimeyaa faŋo te bankoo kaŋ. I ye moo wo moo ɲininkaa, nte mu misilimoo ti, nte mu misilimoo ti. Bari bii misilima kundaa ntelu la Gambia bankoo kaŋ, moolu mennu ye a loŋ ko wolu mu moo kuruŋolu le ti, wolu mu Ala jawoolu le ti, mu kiilaa jawoolu ti, i be dinkuriyaa miŋ na bankoo kaŋ jee, hani mennu ye a loŋ ko i maŋ ke misilimoo ti, they are not doing it. They are not doing it. Christian jumaa le mu, meŋ ye a loŋ ko a be mansakundaa dookuwo la, a be palaasoo to. I ye a juu kenseŋo fintindi teŋ, ka a niŋ musoo le be diyaamoo la. A si ke noo a ye ke, bari nte maŋ a je foloo. A si ke noo a ye ke, bari m maŋ a je foloo. Mennu ka bankoo la kodoo bee suuɲaa teŋ i ka a domo. Niŋ keloo mu 90 bee misilimoolu le ti. I ɲaa ka tara tooɲaa le, i buka i kalla tooɲaa kaŋ, ka tu kalla wuliyaa kaŋ. Amadu Jiite ɲolu, Abu Saane ɲolu, Suntu Tuure ɲolu, Faati Kamara ɲolu, wolu ye keloo ke le doroŋ puru itelu be muru noo la Gambia ɲaameŋ. That's the only thing. That's the only solution meŋ si a tinna itelu si muru noo Gambia. Meŋ be a tinna itelu be muru noo la Gambia, wo dammaa le si a tinna itelu ye muru noo Gambia. Puru ka Gambia diŋolu sondomoo suuɲaa. Puru itelu be muru noo la suwo kono noo ɲaameŋ. That is the fact. I ye keloo ke wo dammaa le kamma puru itelu be seyi noo la suwo kono ɲaameŋ 2016. Bari i maŋ keloo ke ɲiŋ na puru bankoo la sooma kamma, bankoo la sindiŋ kamma. Niŋ a tara i ye keloo ke puru bankoo la sooma le kamma nuŋ, tombi bii, dinkuriyaa niŋ haasidiyaa niŋ baatarayaa meŋ be Gambia niŋ Ala sookoo, wo le siyaata diini meŋ be ke kaŋ nuŋ Yaya Jammeh time. Muŋ ne i be deeriŋ? Muŋ ne i be deeriŋ bii? A balafaa warata. Ye, moolu maŋ karitewo dii i la. I ye moo la karitewo suuɲaa, haasidiyaa niŋ faniyaa kaŋ, i ko i be sii la banku diŋolu semboo ye bo le taa la. Bari sembe te joŋ na de. Ite wo loŋ na ko, Adama Barrow te a loŋ na ko, a niŋ a la poliisoolu mennu ye a loŋ ko i be a dandaŋo la, a niŋ a la wo minister baataroolu niŋ a la wo adviser baataroolu mennu be a dandaŋo la, aniŋ a niŋ a la wo IEC la wo moo baataroo niŋ Hassan B. Jallow, justice wo moo baataroolu mennu ye a loŋ ko i be a dandaŋo la, i ko i ka banku diŋolu le halaki. Wallahi billahi, moo te Gambia diŋolu halaki noo la de. Moo te Gambia diŋolu halaki noo la, fo niŋ a tara a sunta Ala la kiitiyo la. Halakoo niŋ yankankatoo meŋ be, ali be a bee fo kaŋ, ali be a bee plan kaŋ, a be donko la ali faŋolu kuŋo le kaŋ Gambia kono. Insha Allahu bi idhnillah. Laqad karramna bani Adam. Ala ye hadamadiŋo daa, Ala ye a muta hadamadiŋo buuɲaa. Ali te kuu noo la Gambia diŋolu ma. Ali be ali faŋ ne kasaara la, fo luŋ miŋ na Ala be ali ɲafu la a la ɲafuroo la. Wo luŋo la ali be a loŋ na ko inna adhaba rabbika la shadid. Wo luŋo te baayi la, because moo te jaŋ na ɲiŋ duniyaa. So, meŋ diyaata ali ye, ali a baara. Kiilaa ko if'al ma shi'ta. Feŋo baara meŋ diyaata i ye, i la joo be i ɲaato yawmal kiyama. Kuma te keeriŋ wolu maŋ meŋ fo honto i bulu Ousainou Darboe la kuwo to jaŋ kunuŋ. I ye a ke moolu bulu jaŋ annabiyomoo ti, i ye a ke moolu bulu jaŋ Ala ti, i ye a ke moolu bulu jaŋ feŋ ti miŋ ye a loŋ ko ka a fisandi Rasul faŋo ti. I be kumoo bee fo la Ousainou Darboe la kuwo la. Sontu Ture ɲolu doolu niŋ wolu diyaamuta Ousainou la kuwo la fo i ka kumbo. Fa Busana ɲolu, Maimuna Sise Dabo ɲolu, Amadou Jite ɲolu, Kirimu Sise ɲolu, niŋ i diyaamuta Ousainou Darboe la kuwo la, fo ɲaajee ka lafi la bo doolu ɲaa, doolu ka kumbo le keraati. Je, bii muŋ ne keta meŋ be a tinna wolu be faliŋ na? Niŋ a maŋ ke duniyaa feŋo ti, aniŋ baatariyaa aniŋ faniyaa fo ke sonko la. Aniŋ Adama la naafikiyaa niŋ a la konnanteyaa. A balafaa warata. Wo luŋo le n naata Suntu Ture, ŋa Kirimu Sise. Ŋa telefunoo to, a kumata kuma duŋ m maŋ meŋ fo a ye. Telefunoo to. Ŋa audio doolu muta, ŋa i kii a ti Kirimu Sise faŋo la peejoolu to a ye i lamoyi. Wala naŋ ka a fo a ye, nte niŋ moo buka ɲoo saba. Foromoolu kono, because foroo le munta a ka malu le. N maŋ kuluu a la. Niŋ moolu ka ɲoo saboo ke foromoolu kono. Maanoo. Niŋ i ye nonsense o ke, n ka i kumandi duuma le, n ɲanta meŋ fo le, ŋa a fo i maarii, niŋ i mu kewo ti. Niŋ i mu musoo ti, n ka naa platform o to, n ɲanta address o meŋ dii la le, ŋa a dii la, a banta. Because muŋ ne ye a tinna n ka wo ke, musoo niŋ kewo maŋ kiliŋ. Wala nte hani nomba jamaa fo n tili foromoo kono, n buka paree ka nomba taa. Niŋ n maŋ nomba meŋ loŋ. Moolu bi jaŋ mennu ye a loŋ, i ye n seedeyaa, jamaa ka n na nombalu kili. I ka lafi suularo na pour ka diyaamu, n buka soŋ. Buka n ke loŋ nomba je, diyaamoo faŋo buka tara, n ka call ɲiŋ muta le ŋa a reject. Ŋa ɲaa kaati. Nte laata miŋ na, wo le mu n na annabiyamoo ti, Rasul sallallahu alaihi wasallam. A ko, ittaqu dunya, ittaqu nisa, li anna awwal fitna bani Israila kanat fi sababu nisa. Ali sila duniyaa la, ali ye sila musoo la. Fitina foloo meŋ wuluuta duniyaa baluwo kono, a sunta musukuwolu la. Wo le ye a tinna n ka hakkiloolu baake itelu la karoo la. Niŋ i naata telefonoo sika, i ye wo maarii kumandi duuma doroŋ, a si naa kuma fo a maŋ ɲaŋ na meŋ fo la, i si fiti fiti ɲoo ɲaa, ite bondi la ɲoo, fo niŋ Ala ye i koyindi. Wo le ye a tinna n ka hakkiloolu baa, baa, baake itelu la karoo la. Niŋ itelu ye kuu ke meŋ ye a loŋ a maŋ doo, n ka naa foromoolu kono, ŋa i address in a manner pour i ye a understand ko ntelu bee mu kiliŋo ti, niŋ i maarii ye a faamu salaamu, niŋ i maŋ a faamu salaamu. N ka malu baake niŋ musoo faŋo ka ɲoo saba. Bari kewo, niŋ i ye nonsense o je, n ka i kuma, n ka taa duuma le, n ɲanta nonsense o meŋ fo la, ŋa a fo i ye. Kayiree tiɲaa ye i laa. Ŋa wo message o kiyaata Sundu Tuure, Kirimu Siise, a ye nonsense o meŋ ke. Aniŋ bii teema, a naŋ muna telefonoo sika n koolaa, a kana wo diyelu bee lamoyi. Niŋ wo moo diŋ kuruŋolu mennu be ko Faa Buusaana ɲolu, Kirimu Siise ɲolu, niŋ ɲolu, Sundu Tuure ɲolu. Wo moo ɲewu diŋolu, moo halakiriŋolu mennu ye a loŋ Ala ye i booro, Kiilaa ye i booro. Itelu ko itelu be keloo ke kaŋ Gambia le. I baatara maalu, i bee ye naa faliŋ. I bee ye naa faliŋ ka Barrow muta ka a faasaa baatariyaa niŋ faniyaa kaŋ. Gambia diŋolu maŋ i la kartoo dii a la 2021, i ye kartoo suuɲaa faniyaa kaŋ, i ye i kali Alkuraanoo faniyaa kaŋ. I maŋ a je i be halaki, i be kasaara, i be juwolu kii la, musoolu ye taariŋ. Alamaa Ala ye n tanka. Bala fo a warata. Bii, niŋ ŋa Adama Barrow naati la, ŋa siiraŋo sika ŋa a dii a la. 2017, Gambia diŋolu ye kartoo dii a la, a keta mansa ti bankoo kaŋ. Biriŋ wo luŋ kuu kurundiŋ keta Gambia kono. Ala be ate le ɲininkaa la Gambia diŋolu la karoo la. A diyaata meŋ ye, wo a kuyaata meŋ ye. Moo be a faafu la maŋ ke Ala ti, moo fo a faafu la maŋ ke Ala ti. Woto niŋ Adama la kuwo jarata meŋ na pour ka i dundu jahannama, Adama la kuwo maŋ jara nte ye. Adama la kuwo maŋ jara nte ye de. Ali la wo moo halakiriŋ moo ɲewu diŋolu mennu ye a loŋ ko i be siiriŋ Spain niŋ Angleterre, meŋ be ko Suntu Tuure, wo moo ɲewu diŋo, moo halakiriŋo. Meŋ maŋ a bee ke feŋ ti niŋ a maŋ ke baatariyaa niŋ wuliyaa fo ti. Kirimu Siise meŋ ye a loŋ ko karambali jaahiloo meŋ ye a loŋ ko a buka a faŋo too safee noo. They knows me very well. They knows me very well. I nanata i moyi le, i ye i juwo yele jaŋ ka diyaamu ka a fo ko i be nte la kumakaŋo against la. Suntu siita baŋ na, a ye nte la kumakaŋo against. Kirimu Siise siita baŋ na, a ye nte la kumakaŋo against. Because itelu ye a loŋ ne n ka meŋ fo, wo le mu tooɲaa ti. Suntu Tuure ka a la telefonoo sika jaŋ na, a ka nte kili 2016. Niŋ ŋa kaŋo laa, Ala alikiyaama n niŋ a si a bondi ɲoo to. N ka n na telefonoo sika jaŋ, n ka a kili 2016 niŋ i bee ka diyaamu. Ŋaari meŋ maŋ naa la last diyaamoo, wo luŋo la naafikiyaa kumoo fo n ye. Ŋa n daa bondi a la kuwo to. Suntu Tuure. Kirimu Siise hani niŋ a be dookuu la, telefonoo sika a ye n call. I be firiiriŋ ne, n ka a ko haa. Haa, moolu ka i la kumakaŋo lamoyi ɲaama, i buka nte faŋo la kumakaŋo lamoyi wo ɲaama. Haa, Dukare, ɲiŋ update o ke, ɲiŋ update o ke, ɲiŋ ke teŋ, ɲiŋ ke teŋ. Ŋa a bee lamoyi. Kirimu Siise diŋ kuruŋ baataramaa, luŋ miŋ na n niŋ a be talaa la. Luŋ miŋ na a ka a fo n ye ko haa, niŋ ko nte Mandinka ye a faasaa la, meŋ be ke la ntelu la jaŋ faŋolu le ye a loŋ niŋ Ala. Billahi wallahi tallahi. Niŋ a tara ŋa kaŋolu le la ɲiŋ kumakaŋolu la, n niŋ i si a bondi ɲoo to yawmal kiyaama. Biriŋ a ye a fo n ye, n ka a ko, Kirimu, a ko naamu. N ka nte maŋ Mandinkayaa ke yaa. N ka Kirimu, a ko naamu. N ka nte maŋ Mandinkayaa ke yaa. N maŋ sii ke yaa Gambia. Ŋa meŋ ke yaa Gambia, wo le mu Gambia bankoo ti aniŋ Gambia diŋolu. I bota siyo sirindiŋ to. Wallahi, n ka diyaamu ali la kumakaŋo meŋ na, a be n niŋ Ala le teema. Nte nanata faniyaa la hadamadiŋ kiliŋ na. Wo luŋo le keta n niŋ Kirimu Siise la diyaamu labaŋo ti. Haa, ntelu Mandinkoolu niŋ n maŋ hakiloo tu, Niŋ sii koteŋolu ye bankoo tambulu, n ko i ye ko, niŋ i ye a noo sii koteŋolu ye bankoo tambulu, because niŋ i bee le denta bankoo la. This is what I told him. N ko a ye bari niŋ sii koteŋolu ye bankoo taa fanaŋ, niŋ i baa taa le, i ye a taa tooɲaa kaŋ. Bari niŋ i ko bankoo taa le, i baa taa la faniyaa le kaŋ, m be tooɲaa kese wuleŋo le fo la i maarii ye. Because nte maŋ wuli ka a fo ko alitelu wulita ɲaameŋ, ko alitelu mu opposition le, politicien le, nte maŋ ke politicien ti. Nte wulita pour ka bankoo le defend, and I will defend our country. Wo le keta n niŋ Suntu Tuure la, Kirimu Siise la diyaamoo la baŋo. Luŋ miŋ na a be Aisatu la forumoo kono. Forumoo ɲiŋ too, it was a Kirimu Siise. Kirimu Siise, forumoo ɲiŋ too moo ti nuŋ before. Bari biriŋ a be baatariyaa kuwo to, ka Aisatu la kumakaŋolu bondi a la Kirimu Siise forumoo kono, a ka a samba Barrow la fansoo la forumoo kono. Moolu bi jee mennu ye a loŋ ko i ye wo kumakaŋolu ɲiŋ taa jee. I ye i samba naŋ, a buka nte la kumakaŋo kii. Aisatu ka kumakaŋo meŋ fo, nte la kumakaŋolu ka samara Aisatu daa. Nte la kumakaŋolu ka saŋara Aisatu la kumakaŋolu ti n ka meŋ fo. A naŋ munaŋ nte la kumakaŋ kii jee de. I la forumoolu kono, niŋ i ye nte la kumakaŋo kii jee, moo wo moo ye n na kumakaŋo kii jee, ka i maarii remove i la forumoolu kono. Kirimu ma, a ɲaa maŋ maa faŋ, a maŋ ɲaamaatoo la buu domo. Walla Suntu Tuure ɲaa maŋ maa, a maŋ ɲaamaatoo la buu domo. Ka nte la audio transfer itelu la forumoolu kono. Kee fuloolu niŋ i ye kara kuruntu kaanoo la, kiriŋ ne ka a suboo domo de. Nte mu dindiŋo le ti, bari ŋa Ala tentu n faŋo la karoo la baake. Hani niŋ a maŋ ke n na wuluulaa faŋo dammaa la duwaa ti. Moo meŋ bee ka duwaa nte ye, mennu ka telefonoo sika jee, ka n kooli ka duwaa n ye, hani a danta wo dammaa faŋo la, alhamdulillah. Wo le ye a tinna n ko m be loo la Gambia le, m be faa la Gambia le.